Ogoro. Belekana hambai sini press media tapuk songno press media ni bisingti sing kini National Liberation Front of Tripura original group nengai sing saklayo sini je original group o group tini nisimi bo dissolve klaijaka o group ni bo mungai NLFT original bo mungai tei kuno chadabaji inglak kuno jor jobasti kamiroko klaimanglak tai silai patham tei nai borno humki domki tai khlaiglak jodi kebo chini bo mungi khlai tongkhangkya bo chini bodolia abo kaisa sengra bodol hnei sijaknai aboni bagui tini press media ni buskango sing sini je motha sini je organization no sing subai rikha obono chini main angkai chini je main uddesho chini jora kolokma romui tiprasa hamkraini bagui sing bolongo walongo hugo tongui choba khlaimani o choba khlaimano sing central government Tripura state government by program salaimani bisingti nai sing thangnai 4 tarik September ni salo sing India government Tripura state government ni representative rok by agreement khainai sing phaika sing tabo tongkosang ni lamao kipilka o tongkosang ni lamao phaimani sini kaiseno uddesho sini je manthai sing je in India central government Tripura state government by agreement bisingti sing phaimani o uddesho rok singno rikhaborok sing je sanmani sini je naimani abo singno borok bo sika abun bagai sing sign khlaika sini ekoto tongo 26 ta item tongo o 26 ta itemo ajago chin tiprasani belekhano hamkrai tongo sing o hamkrai no teinai sing bahai ke buskango implement khlainai o implement no teinai sing buskango chin tiprasa area wo ADC area wo tiprasani NGOs non government organization lukurok bai sing malainai bo kamio bo samung tangke tiprasani bagi unnotong nai tai development ngai sing obono sing nainai sing abo ব্যক্তিগত sini sarthe sing o development tubia abo tiprasani interest ni bagi nai sing o development no sing tubu sing agreement khayo sing agreement khaimani ke bo baksa siangi tongkhangke abo truk nugagi thanai abo sudo tini o 26 ta article simia a jaga tongo nini tekaisa je chini maharaja Pradyut Kishore Manik ko accord khaimani e accord bo sing aro safuljak tongo a development ni je project ngai a jaga bo sing tongnai a jaga kotor nini kwbangma development ADC area o khlaijaknai o khlainani bo abo joto chini tiprasa area o thangoi sing bai thang visit khlaioi kamini lukurok bai sikla salai bodol lok bai nini bri mo thang thung je club tongo a jaga o kamini bazarni hatini te bebak je development khlainan tongman no sing salai thamsa khlainai sing abono koklam salai sing proposal dinai estimate khlainai sing bahai ke je naithok khlaiman tiprasano ba tirprano bahai naithokai thamsa khlainai sing ya presewi sing unnoyon no buskang ya preseiman abon bagi tini sing press club ni maddome nono saklayo sini je National Liberation Front of Tripura original group tini simi kurikha tini simi ologono sing huka sing tai silai tulia silai tei choba khailia hnai sing 4 tariko accord khaimani no sing tini obono tini sini press media sini press takuk song press bondhu song borni bisingti ke sing joto lokorno chin saklaimungno sing saklayo hambai thank you